Það er frekar sú staðreynd að flesta skemmtilega sem við gerum hefur eitthvert kolefnisspor. Sumt hefur stærra kolefnisspor en annað. Sumt miklu stærra. Á Íslandi búum við þann munað að nánast öll raforka framleidd úr endurnýjanlegum orkugjöfum. En allir þurfa að gera enn betur. Þess vegna hefur Landsvirkjun einsett sér að verða fullkomlega kolefnishlutlaust árið 2025 með því að bæði draga úr losun og binda hana. Við getum nefnilega öll gert ýmislegt til þess að draga úr eigin kolefnisspori. Til dæmis pælt í því hvernig við ferðumst, hvað við borðum, hvað við kaupum. Því að minna kolefnisspor því er einfaldlega betra loftslag, betra umhverfi og betra líf.